ithi vela ndibe nditsibela ndiyayithanda ingoma. Akunzimanga uyibhala kum, ethi vela ndibe nditsibela ndiyayithanda ingoma. Emsona iyandincaya, abadlulayo bayandivuma, okobuhlungu ndisebroke kodwa ndizawabala amamitha, kungekudala ndizawakhawunta, nditachukat Dokotela Flow, uZakes uMonteze Machita sizawusebenza ndithi izawusifana nale nto mculo. Hey nazo-ke bafethu ndihleli no-JP noZizipho namarhumshe ephefi, that's why ibona nehethi njena yabo. Simamele le ngoma, le ngoma inayo indayitshoyo, inayo indayizithi ndichoko. Bafethu siyimamele, iyahleka zizi hleka uthatha ubona ezithwale. Ngathi kawundibona ndijena ndingathi isapha yonke sani uzayikhupha. Kanti hayo sidlulile kwi-passion, ncathera shotgun kwishishini, chip thenga nawe ndiyatrenda, kusasa nditye ndiyahamba, ningadinwa yemadoda nantsi indaba, khulu udaba yile ngoma nantsi indaba yile ngoma na. Bafethu ningabi leyithi kakhulu, ndibe rich ungandisapotanga. Iyabambana loo nto uba eshoweni yam ndiqale ndikujonge, qoba ndithi ngena.